Kendeng, kendeng. Ito. Oh, sayaw na, sayaw. Bebe! Si Ego, magaya, walang yelo. Gagi na rin. Ay, batugtog ka, Ben. Dali, Ben. Yung ano, Justin Bieber. Yan. Ayusin mo. Ganyan, ganyan. O, taas na yung guys mo. Ayun na, galing sa Ate Cap. Dali. Arkin! Basta. Ayusin mo, ganun. Dali. Ito kasi si Ate Liz. Dali na, dali. Bibidyo ka niya. Naka-YouTube ka niya. Arkin! Arkin! Balik kami ng doon. Lagi na natin yelo na. Bebe! Be! Be! Sige niya, turo. Ayusin mo, ganun yan. Ikaw lang kasi ginagaya niya eh. Hindi ba rin yan mo dyan? Ito naman Ego na to. Picture. Be! Anong bibilin mo? Be! Ay, doon ka nila. Yung basa-basa na. Pagharang-harang eh. Wow! Ay, baby, juwan mo. Ikaw na lang, Lea. Bebe! Mamaya nga yung ako sa'yo. O, taas mo yung gamit mo. Taas mo yung gamit mo. Ito, be! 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 Yung gamit mo, yung gamit mo. Be! Arkin! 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 Sayaw. Bante! Lubad! Lubad! Isa lang ha. Yan yung Arkin ka lang yan. Yan yung ano? Pupunta kay Papa Chit. Be! Be! Alam mo naman ako. Sayaw. Ganito, Beo. Ay, sus ko. Mga... O, dali. Kukunin ka na mo. Ba't di ka sumayaw?